Kadongan na hinaulungan o dubeaw sa ato. Mauli ate ma, di ba kamulaw no? May mga jujur rin tanahon na ikusunaw. Alay, ikon di dikyulaon panungunungon ni Borus Ibiding Laut ma sa ato tuson. Mauli ate ma, di hamu suhut, mauli ate ma di panitia. Paima ta riga-rigati manang tapahusor-husor dari danauli na nabigin ang kaninganin aon ay pasahaton sa naturi-turian na jagpit. Di sa daluat anong sa dahuta na gabi tujuan wisata. Jadi taboto mo rin nga tujuan wisata nga gudang isi pertiga-tiga manggali sa kasipanganon, manggali sa barang-barang peninggalan, manggali barang-barang na mardomo tuha persyaon, pasti gudak kita mempotoy misalnya akasilang rosario donasi sangat ditomok ukir-ukiran diluat dihutai macam-macam dijual. Alaya dong madisi dua halak kinata penjual mangga. Jadi sahala inata menjual mangga na tebu. Dang dope sudutari mengelaku sude manggana. Aleng ko inata na sadari ala asom mangkana sa peborngi petong dope lubi. Ko digali saping ni toko na mana saping ni penjualan na ilaw makubur na lubi. So ni mana sila. Di sadatiki Roma sa halak turis lokal. Roma halani malena toroy mana tinata penjual mangkana taboy di jenang manggamon ninda. Tang boy ko na dong dohebe, kon itu ordo. Tang marhepe ngawin na, tang buin na. Jadi dibigin na tapajual mangkana somi, amang tusum mahoro, lomong mangalangin na. Alay asom dodain na tong idok do. Jadi tori alang amat tau sampai dua tuh. Tang boy bibida hon nasom manang namanis, alamalik. Alay dum saya lang gimana, alay bereng gimana do, sakul ikat talaga ning penjual mangga na tanasom di jenang sakul minna ilaya daw diay asa ugali jison asa uswat ni son biji ni mangga na walangonin na igalima na iswat isi suan isi marboras omat tong halongangan odo mujijak na tortudo torboy sira-ira sada setengah meterin na di tor marboras tero amat tanaking turis lokal itu dibuat. Nah, majoy nang madai, mang na manis na manang dagan na. Teroy natay jalo, yalang manis yun. Kaya ado yalang inatong mangkanin natana saday, umanis matong. Jadi hijau makan asing mga langit, kong maruhaluhal hasil limang kanay. Mulai siyan haroroni turis lokali, berubah ma nasib ni inata penjual mangga nasomi. Gebetu si malao manuhor mangga manakat dia. Akadongan na hinaholongan. Onung ngalilingon gebetu tujuan wisata yang ngarano. Taku boto kendi dong mesti batu sawani, odang batu sawani. Sado. Bisa ngadepe kan? Mudah-mudahan kedua muslim meningkatkan bahwa muslim Indonesia taman areal boy muslim kita laut sih. Lainnya jelas kesempatan nauli modus ni rohamunaon di panomunon muoni buru biding laut asa sungguh-sungguh kamu mempersiapkan mempersiapkan diri
Lumubi kita na tinggal di Bona Basubiton. Undang songoni nata permangkana manisi. Ay sugari ra inatai pitorolo mangalem mangkanay tang berubah nasib ni nata na mangkana naso masuk. Ale Tuhan ini may terjadi ceritarai. Nah ope ceritarai manolok kita pokoknya kita ikon gabi halak na burjuma. Berpikir positif taringot nasi. Jadi apalan panitiaon berpikir positif tuh kita sudi lumobi peparan neoku guru tadi bulan sudi kau berpikir positif. Mana boy benokku, mana boy benota asa gabe inganan pangalabat tua pangalabat pasu-pasu pun apa subito. Ido ndak paling utama. Jadi misalnya kalau kita ada beratusan ngarang per-3-3 sakan bedana per-3-3 ala Cina do ala Batak. Nanu ngamalo akam mabeda ni ala hamu jujuk manor-nor. Alana adong don nomor prinsip saya ada belak kotor belga lebeina. Anggona asing tumago masapulu laku otik petahun inna. Nah prinsip dia do si Pakyota. Ope perlu do pelajaran apalagi kita na tinggal di Bona Basubiton. Unang persahalian na roh kapangarato itu sun asa sungguh-sungguh inganan pangalabat tua pangalabat pasu-pasu tahun tu manangis be nakolat tu halak batak manang peparan ni guru tatia bulan tu sudi omma masa depan omma ikon si pikirono di barita nauli nak kiningani ngajojo ijahamui ajojo ibigi hamui ale tetap do aktualon pikironota manang renu konota si Sakius ngater kenali geleng badanna jalan amora do ala si jalomeo jala alai dipasi dikala don ala na dicap do pardusa alai pardusa pe mana adong do na dinggan di dirinya jalai sena upoto dinggan di dirina ima Tuhani maride Yesus Kristus dinana itu Jerusalem nak kening di dokot Yesus ikom mamolus Jericho. Nah di foto si Sakius deui ala adong dodongan si Matius si Jalobeo na unggabe si sian ni Yesus. Ala ni si holringe do rohana lama mereng Yesus. Lama mereng do. Tunggu dia do naik. Tohoro na do ni dong aku si Jalobeo si Matius mungkin ini pikiran. Neng berengonna alai situasi sedang mendukung pamatang na pegeleng nah, terpaksa mana mencari jalan di jakit hau gala-gala alai di bereng Yesus deh omma hahomion ni parbinotuan ni Tuhan Sakius dua mau sedarion seorang mau tujuh bumi kita menjenungan berpikir molosongoni dokon Tuhan tu kita nang nabi notobe balgani rohata natuari huereng do panitia tuluhala asidaro rope omang sahaope tonga tulu sian berbandit tong siapa seorang memang nak kening lisan dua-dua roha biasa majolma cuma sonain dan naik boy rumah mutarisan akhirnya romang perangir boy denda boy tol hasil semua di situasi si somoni si Sakius mendapot bahasa-bahasa nama saya belga mengubah situasi di dirina nasa lelengon di pasi dikala doi bana alai ala roh Yesus madokon tua mau sadarion seorang auto jamuni pitor hatok di mana mana dalam pelajaji di do Yesus lau di mana
iba ni pertemuan ni Yesus dot si Zakheus. Na barjolo dung saha Yesus marungutungu do na torobilu mo biwa si foto surat do akahala parisi. Ali Tuhan bahasa bana lau tu jauh ni berdosa. Tetap berpikiran negatif. Kotor do pemikiran na taringot si Zakheus. Di bagasan situasi si Sony, Yesus hadir tu diri ni Zakheus. Perbuena dengan singsian nadinggan na adong di diri ni si Zakheus muncul. Ahame satonga sianar taki leonok kumay itu akan nabubus. Ia molo adong na huangati na salilingon paulaho kumay siopat talilopit. Ini pikiran positif. Alam memang Tuhan sungguh-sungguh hadir di diri ni si Zakheus. Alam ni hamba kadongan na inaholongan ulaw ta sadarion ulaw na marhadewa taodon alam ni totong tapanganido asa di sisi runggu di sisi tata di sisi tapungu di sisi doa mata debata matotong mangaramoti